Tipeleke kashora update chabe makamaka pa nkhani za chimwendo banda pajatu linafotokoza kuti leloli akhala ali ku high court ya ku Lilongwe kumeneko ndi anthu awo kuti akalembere mabelo kukapempha mabelo kuti mwina mwake asapite ku Maula prison. Nde zili motani pakanali pano very short komano nde kuti mwa fast nkhani ndionena kuti mmene mukuonera muzithunzimo ameneyo ndi Jefferson Kadzipatike ameneyo ndi zonena kuti ndi loya wa chimwendo bandayo komanso ndi azinzake ena ndi ena amene akwayimira ameneyo afika ndithudi ku high court ya ku Lilongwe, bwalo lalikulu kwambiri la milandu la ku Lilongwe. Kumenekoko ndikuti akuyembekeza kuti ziyambe tsopano zokambira nazo kuwafunsabe kunena kuti ndi chimwendo banda bwanji akuti chimwendo banda sakwanitsa kukapezeka ku bwalo la milanduli ku high court. Chifukwa chani? Akuti iyeyo sakumva bwino ndi zonena kuti nsana ujatu ndoti kumamukwapulabe mbali ina yake ululu ndi zovutabe kuti apezekeko nde basi akangopezekako ndomuyimirawo a Jefferson Kadzipatike ndi anthu ena otero. Nanga akumbali aboma bwanji nawonso ndi zonena kuti afika kumeneko sanaphweketse akuti tikaonana kuti komweko woyimira mbali aboma aja Prescott Mwaulipo ndi azinzawo ena maloya aja ndoti nawonso afika kumeneko kumadikira zonena kuti jaji amene akhale akumva nkhani atani akamveno kuti akuti chani awa chimwendo banda ndi azinzawo zifukwa zake nzotani zomwe akuperekera zoti alandire belo. Ndetu apa ndi zonena kuti jaji amene akhale akumva makamaka nkhani imeneyi sitikunena kuti ndi amene adzayiweruze kapena kuyigamula komano nthawi yokhayi yongolembera belo yokhayi imene apempha belo iyi yachanguyi ndi zoona kuti jaji waketu ndi Zondi Mvula ndi amene akumva nkhani imeneyi kuchokera ku high court. Ndeti khalabe tikumva kuti jajiyo akamva nkhani mbali zonse kodi aperekano chigamulo kuti achimwendo banda apatsidwe belo. Koma nde kuti zochitika zokambira nazi ndi zachilendobe malinga ndi mmene timadziwira ma procedure aku khotiko kuti timadziwa zonena kuti makamaka ikalowa mbwalo nkhanija muno wake alipo ndi pamene mapezeko zoti akamfunsa kodi iweyo nkhani imene ukuzenga ndi yotere nda mayanga mafunso kuivomera kuyikana iye nkupezeka kuti nkudzapereka yankho lake ndikuyivomera pena ndikuyikana akanena kuti ndikuyikana pamenepo pamene amakhangati watsegulano tsopano windo imene angatheno kupelembera belo. Koma apa nde kuti muno wakeyo sakapezekako nanga sinsana ukumuthyola nde kuti sakapezekako maloya okhanda amene akapezekeko ndi amene akapempheno belo. Koma belo iyi ikupemphedwano kunena kuti akuti belo pamene akudikira trial belo while they are waiting trial pamene akudikira zonena kuti mulandu uzazengedwe bwinobwino munthuyi alembere belo ngakhale date lokazenga mlandulo silinafike mwayiona imeneyo akuti zokachitika zake ndi zimenezo ndithu ku high court kumeneko. Makamba zoti mlandu wake ndomwe uja fati umangokamba chimwendo banda kuzayiwalako dala kadula chifukwa chimwendo banda adatuma agent iyo nde dala kadula kupita kuti akarani akaphe munthu uja akuti Frank Chiwanda malinga ndi Frank Chiwandayo amene anapita kukayisuma nkhani ku polisi. Ndetu kuifufuza bwinobwino akuti kumene ankafuna kukamuphera nchakudowa uko ankafuna kukamphera chakudowa ukoko malinga ndi zomwe zikutuluka apa. Koma yonsetu ndeti kayimva bwinobwino makamaka ikakalowano bwinobwino motsimikizikamo ku high courtiko nanga sikuja ku magistrate court anangoti nkhani yomwe tabwera nayo pano ndiyotani iya ife tututa chimwendo banda warara ankafuna kupha Frank Chiwanda zophana kuno kuno ndi ku magistrate court kuno kusiti mamva nkhani zimenezo
rifa wautali mupite ku high court, koti lalikulu kwambiri. Nkhani yakula iyi ni nkhani yokhudzana ni moyo wa munthu. Ku high court ndikumeneno akayiweruze nkhani nde mutengane nonse wakuti wakumeneko, koma pakanali pano pasina ngati lumikizane nawo anzathu akumeneko kuti nawapanga motani ndi maplani awo, nde awawatu akakhale ku Maula prison. Koma ataona zoti ngakhale pamati ku Maula prison since nthawi imeneja ya chigamulo ija munthu iru wakhalabe akuyenda champeni kumabisalabe mu chipatala ndimene akupezekera kuti akubisalira mmenemo. Kaya poti akudwala eti tisamati akubisala koma kuti akudwalatu, ndipo awawa aloya ake akuchita kunoti sakapezekakonso ngakhale kubwalo la milandu. Tikhala tukupatsani makamaka zomwe zitatuluke akakambirana kumeneko kodino ampatsa belo ameneyo kapena ayi. Koma noto akangomukaniza belo kumeneko palibe sochitira mwina mchipatala muja apangidwa discharged, atulutsidwa mmene muja adzipita ndithu kundendo. Otherwise nde kuti no mchipatalato sikumene kumakhala ma prison anthu odwala ndamene amapezeka ku chipatala. Malo ena aliwonse ali ndi zimene zimachitika. Ku skulu kumapezeka ana ophunzira, ku chipatala kumapezeka ma patient anthu odwala, kundende kumapezeka ma prisoner akayidi anthu amene alakwira lamulo. So pano yawo achimwendo banda pakadali pano ali mugulu la anthu amene akuganizidwa alakwira lamulo, ayenera akapezeke kundende osati nokuzani ku chipatala. Tuzeni maganizo yanso ngati muli nawo mu comment section akuti